phakathi kwabantu. I-prophets ayihlali phakathi kwabantu, kodwa kunendawo yayo engekho kule level abantu bakuyo, ngoba yona funeka ibone izinto ibandla lingekaziboni. Funeka ixele nge-dangers ezizayo ingekaziboni ibandla, kodwa xa lihlali endaweni enye stable akekho umntu onoba alerted. Xa sithandaza apha ndizo-activate nazo ii-prophets ne-intercessors ezikhoyo kule ndawo. Bakhona abantu ababeke bathethiswa nguThixo, bakhona abantu ababeke bahamba noThixo bemva betyhilelwa ii-visions, yaphelela emoyeni loo nto ngenxa yendawo bona ababuye bahlala kuyo kungafanelekanga ukuthi bahlala kuyo. Bahleli full time phakathi kwabantu kungafanelekanga. Glory to Jesus. Yingakho ibandla likwazi inokuthi lihlangane lithandaze kodwa kungabikho nto ethi that says the Lord. Glory to Jesus. Amen. Ndicela sifunde kwincwadi yeGenesis chapter 26 ndithandaze.